Saluton miaj caraj amikoj, ĉi tiu estas la unua aro de 33 popularsciencaj videoj kreitaj de unu persono en 33 lingvoj. Mi faras ĉiujn miajn videojn uzante nur maŝin-tradukilojn, sen ajna helpo de aliaj homoj. Estonte mi rakontos al vi pri mia metodo por lerni lingvojn, sed nun mi parolos pri unu fascina antikva mistero. De kie venas la arboj? Homoj komencis demandi ĉi tiun simplan demandon antaŭ miloj da jaroj, sed la respondo al ĉi tiu antikva enigmo surprizas eĉ hodiaŭ. Nu, la unua evidenta respondo ŝajnas esti tre simpla. Arboj kreskas el semoj. Se vi volas kreski kverkon, vi prenas glanon, metas ĝin en la teron, kaj vi ricevos arbon. Sed tio ne sufiĉas. Grandega kverko, kiu povas pezi pli ol 10 tunojn, kreskas el eta glano, kiu pezas kelkajn gramojn. De kie venas ĉi tiu tuta maso? La dua respondo ankaŭ estas simpla, verŝajne el la tero. Arbo ne povas vagi serĉante manĝaĵon, ĝi povas nur ricevi sian mason el la grundo sub ĝi mem, ĉu ne? En realeco, ne. Akvo kompreneble plejparte venas de la tero tra la radikoj. Sed kio pli la strukturo de la arbo mem? Kio pli la plejparto de seka maso de ĝia ligno? Eĉ antaŭ miloj da jaroj antikvaj grekoj kaj romanoj komprenis, ke se kreskanta arbo simple trenas la grundon ĉirkaŭ ĝiaj radikoj al supre, tiam fine grandega foso devas aperi sub tiu arbo. Kiam vi staras sub arbo, nur rigardu la tutan masivan strukturon super via kapo kaj imagu, ke ĉi tiu tuta maso venis sub viaj piedoj. Tio devus lasi foso pluraj kubaj metroj en volumo, kaj tamen la tero staras plata, dum el la korno, kiujn vi metis en la grundon, la arbo simple kreskas kaj kreskas. Ŝajnas, ke lia maso aperas al nenia. Ŝajnas el la aero. Kaj jes, ĉi tio estas precize la mirinda respondo al la enigmo. Arbo ricevas la ĉefan komponanton de sia strukturo el la aero. Kiel okazas ĉi tio? Per procezo nomata fotosintezo. La korpoj de ĉiuj vivantaj estaĵoj sur nia planedo estas konstruitaj de longaj molekuloj, proteinoj, karbonhidratoj, nukleaj acidoj, grasoj kaj aliaj tipoj. Ĉiuj ili estas simple longaj ĉenoj de karbaj atomoj kun afiksitaj aŭ enmetitaj atomoj de oksigeno, nitrogeno, hidrogeno, fosforo kaj aliaj elementoj. Sed de kie vi povas akiri la karbonon por fari ilin? De nia atmosfero. De molekuloj de karbona dioksido. Plantoj, algoj kaj cianobakterioj kaptas molekulojn de karbona dioksido de la aero, disŝiras oksigenon, redonas ĝin al la atmosfero por ke ni povus spiri ĝin, kaj uzas karbonajn atomojn por krei longajn molekulojn. Ekzemple glukozo, kiu estas uzata por fari celulozon, la ĉefa komponanto de ligno. Ĉu ĉi tio ne estas mirinda? Akvo estas likva, karbona dioksido estas gaso, ili estas malfortaj kaj efemeraj, sed kiam oni estas kombinitaj en kompleksan strukturon, ili povas iĝi potencaj arboj. Kaj akvo, kiujn arbo ricevas el la grundo, venas ankaŭ el la aero kiel akvovaporo, kiu kondensiĝas kaj falas sur la teron kiel pluvo. Kaj nitrogeno, kiu estas bezonata por fari proteinajn molekulojn, ankaŭ estas prenita el la aero de bakterioj vivantaj proksime de la radikoj de la arboj, en procezo nomita nitrogenfiksado. Kiam arbo kreskas, la aero ĉirkaŭ ĝi fariĝas la arbo. Kiam la arbo bruligas aŭ dekadencas, plejparto de ĝi revenas al la aero. Kaj la sama estas vera por ĉiuj plantoj. Kaj ni, homoj kaj bestoj, manĝas plantojn kaj konstruas niajn proprajn korpojn de ili. Sekve, la strukturo de niaj propraj korpoj estas ankaŭ finfine konstruita de la aero. Rigardu la bluan ĉielon kaj blankajn nubojn en suna tago kaj imagu, ke el tio estas plejparte farita via korpo. Viaj strukturaj molekuloj estas kreitaj el la aero, kiun vi vidas kiel la blua ĉielo. Akvo venas de la nuboj, kaj la sunlumo provizas la energion. Aliflanke, kiam ni staras en malnova tombejo kun multaj arboj, ni povas pensi, ke la korpoj de la mortintoj estas sub la tero. Sed ni eraras. Kalcia fosfato, la neorganika materialo, kiu igas niajn ostojn malmolaj kaj fortaj, ja restas tie. Sed aliaj kompleksaj strukturoj, de histoj ĝis molekuloj, disiĝas kaj estas reabsorbitaj de la plantoj, kiujn ni vidas ĉirkaŭ ni.
La corpoj de mortintoj en tombejo ne estas en la tero sub niaj piedoj. Ne, ili fariĝis branĉoj kaj folioj en la ĉielo super niaj kapoj. En fama romano de Stanislav Lem ekzistas planedo nomata Solaris, kies sola loĝanto estas inteligenta oceano. Scienculoj, kiuj vivas en spaca stacidomo kaj studas la planedon, ricevas strangan vizitantojn, kiuj aspektas kiel familiaraj homoj de la Tero. La oceano sur Solaris povas generi tiujn vizitantojn nur surbaze de la informoj kolektaj el la cerboj de la homoj. Ĉi tio kompreneble estas scienca fikcio, sed ankaŭ ekzistas reala planedo kovrita de oceano, kiu povas generi kompleksajn strukturojn kaj solvi ilin en si mem. Kaj ĉi tiu planedo estas Tero, la oceano estas la atmosfero, la informa estas nia A-N, kaj la strukturoj estas ĉiuj ni, la vivantaj estaĵoj sur la Tero. La karbono sur nia planedo cirkulas inter du statoj, simplaj molekuloj de karbona dioksido solvitaj en la atmosfero, kaj kompleksaj organikaj molekuloj en niaj korpoj. Kaj ĉi tiu procezo daŭras senĉese. Eĉ nun, kiam mi parolas al vi, mi elspiras la karbondioksido, kiu venas de oksidado de karbona ĉenoj, kiujn mi akiris el manĝaĵo kaj kiuj estis kreitaj de iuj plantoj antaŭ monatoj aŭ jaroj. Kelkaj el la karbono, kiun mi elspiras, efektive estis parto de mia propra korpo. Proteinoj strukturaj rompas por diversaj kialoj kaj estas uzataj kiel brulaĵo de miaj ĉeloj, kreante karbona dioksido. Kun ĉiu vorto kaj ĉiu spiro, mi kompletigas la ciklon, pri kiu mi parolas en ĉi tiu video, kaj mi donas parton de mi mem reen al la atmosfero. Eklesiastes diris, ke niaj korpoj elvenis el la polvo kaj revenos al la polvo. Kaj ni povas diri, ke niaj korpoj elvenis de la aero kaj revenas al la aero kun ĉiu spiro, kiun ni prenas.